Silav bînerên hêja xweş TV bînerên kanalê Badînan xweşhal û bexterên dê xelkeka niya bernameyê gund û jiyan da geheşî nav hevdû ve. Evrûke me gundek hilbijartiye gundê Gilbîşê ku gundekê zêbar ye dikevîte di navbeyna du çiya da çiyayê Pîris û çiyayê Akrê. Di nava vê gundî de pêkve jiyan hebîye hedikevin da û herîsan heta niha û herîsan Di nava gundê Gilbîşê de gelek dîmenên ciwan hene û dîmenên geşt û gozarî hene. Pêk ve bîneriya gundê Gilbîşê bikeyn. Min gote te yarî te gote min yeman Bermaliyê min gote te yarî te gote min yeman Te aqlê serê min bir û sewdal serê min da neman Rewa te ku dîlane kal aliyê gundê me hatiye wergeriyan Te pir û çavê xwe kir bo kilê sibhan Te li serê xwe girê da pûşeka kesrewan Gîfik û lîfikê wê pûşikê sê rêzî te berdan hejandin û veleqan Te li pişta xwe girê da şaleka kerman Armîşê wê şalê armîşê şûlê hemedan Te li hafa govendê li gera dîlanê xwe hejand û sêbarê veleqan Ay gîfikê te ket yan û weryan û ket pê ve nema gidî sewdaliya min yeman bermaliya min yeman. Her di nava gundê Gilbîşê de li devera Zêbarê ya Mam Behcet êk ji kesatiyên gundê Gilbîşê. Du me bas li navê Gilbîşê ketin ka navê wê ji kî ve hatiye û pêk ve jiyana gundê Gilbîşê. Sewdaliya dibê kuro dîno xema nexwe porga serê min werya xêr tê neman. Bero memikê min hewişyane bûne dudan şîr tê neman. Sîsin û helal û veybînê şîn bûne devê çema. Eke şola Xwedê ala albanê bilind qelemê xwe lê nedabî niviştiyê şêxan û melan û alima qet çê nabin gidî sewdaliya min yeman bermaliya min yeman. Pêşekî ez xêratina televîzyona Badînan TV dikem ku qesta devera me kirê devera Nehlê taybet li gundê Girbîşê. Gundê Girbîşê yekem bê sekene dîroka gundê Girbîşê dîroka wê teqrîben dikevîte sala 1965 ya hatiye avadankirin ev gunde. Ev gunde destpêkê pêkve jiyan hebî di mabeyna hemî ayîna de taybet Bisilman û Fele. Bes vê govê Fele birayê me yê Mesîhiyan ku Fele dibêjînê lêre nemayne bes ew jî digel me jiyan vê salê de. Ev gunde pêk têtin bi sê girbîşa teqrîben. Heykê navê xwe cidayê hey girbîşa binê serê, girbîşa xarê, mucem'e girbîş. Bes mucerred navê wa lêk cidane ne ku em heme teqrîben êkîn. Çunkî xweşî û nexweşî li me êkin û ev cihê nû ke em lê binê serokaniya gundê Girbîşê Ev serokaniya avê ya her sê gunda ye bê ciyawazî. Em her sê gund li ser vê avê dijîn. Çi mişkûle me nîne elhemdulîlah em wekî birayê êk li vi gundê dijîn. Ev her sê gund e me gote bes navê tu lêk cida ne. Ne ku em teqrîben heme êk aîleyê ne xweşî û nexweşî di me êk in. Heke em bên sehkeniye ev cihê an ku vê serokaniya nû ke em lê bêjne vê re serokaniya gundê Girbîşê. Ev serokaniye serokaniyeka bi xêr û bêr e. Teqrîben ez şên bêjme te ev ava bû bû pênc gund daçîtin hem bû vexwarinê hem bû. Çandina rez û baxan ku avdana bîstanan. Lêre de ez şên bêjme te ev ava bû gundê Girbîşa Xarê û Girbîşa Sere û Mucem'e Girbîşe her sê her sê gunda çîtin bû vexwarinê û ev ava aveke kem bên behskeyn em şên bên yeve ni'meteke Rebbil Alemîn gel me kirê çunkî ev ava ya 24 saetî ye ez neşên bêjme te qet'kirin an ku kêm û kasey tê de hebîtin. Çi mişkîle me nîne gel avê elhemdulillah bes wekî cih lêre ev cihe cihekê geşt û guzariye yê bê xizmetguzariye. Çunkî eke em seh keynî ev cihe gelekî ciwan e nisbeta sirûştê wê aveka paqij cihekê sîberawî em daxwaz keyn ji cihê peywendîdar ku bo me çareyekê li vi cihê bikin wekî geşt û guzar. Çunkî yekem seh keyne duweliyen an ku cîhanê, alemê gelek ciha jiyana wa li ser geşt û guzarê ye. Geşt û guzar tişteke yanî hindî mirov wa soyê biketin bû caniyê pêşkeftina mileta û xaseten eke ez behsê menteqa xwe bikim, menteqa me menteqeka geşt û guzariye gelek cihê geşt û guzariyê tey êk li wan ciha ev cih heye ev cihê nûke em lê dibêne bin gîzên Girbîşê yan ku ser û kaniya gundê Girbîşê. Heker hat û ev cihe bête wekî dibêjin çavdan û sexbêrkirin û gelek dê îstîfadeyê lê bînin û hem bi nahiya madî ve hem bi nahiya pêşkeftinê ve dihêne pêşê xistin. Lêre de em daxwazê li cihê peywendîdar dikin ku bo me xemekê li vi cihê bixwin bo pêşêxistina vi cihê keşt û guzarî. Heke mîsekîne tarîxa vê gûza li te got ev sala sala 1965 ev gund hatiye avakirin. Hingî îhtîmala mesîhî li vê re bin ez vê govê wekî min pê zanîn ser hey ev cihe misateha hikûmetê ye bes wekî rêvebirina vi cihey teqrîben xelkê gund rêve dibetin. Nûke ya destê xelkê gund da. A xelkê gund de îstîfadeyê lê dikin em. Ez xwe carekê lê re hazir bî birayekî mesîhî hat li vê re behsê va gîza dikir gote ev gîze nizanim her navê navê gîzar digotin teqrîben. Gote ev gîze xirê di me ne me çandî yanî bo bo pîrê di me hekî gîzê dixwe hebîn lê re. Bes vê govê nemayne bes ew ez hingî ku behsê va gîza dikir bû me ew birayê mesîhî li Bexda hat bî. Bexda qesrayê re kirbî. Em sê gunda pêk tên. Her gundekê jî qutabxana xwe ya hey, mizgefta xwe jî ya hey. Çunkî ev qutabxane û nisbeta qutabxana mizgefta em neşên bêjine te me tîva êk heba madem em êk bîn. Çunkî mesaheta wa ya lêk dûr e. Tîva cihekî nêzîk bîtin bo qesta mizgeftê tîva cihê gelekê dûr nebîtin, qesta qutabxanê bike tîva cihê gelekê dûr nebîtin ber rêkê hatin û çûnê. Îhtîmala ez şên bêjime te her gundekê du mizgeftên lê. Her gundekê du mizgeft yanî ev e şeş mizgeft teqrîben heft mizgeft jî me yê tey. Ez şên bêjime te heft mizgeft me yê tey me dêrê tey li vêre nav ya gundê Girbîşê de dêr jî me yê dima lêre. Me wekî zêbarî û taybet menteqa me li Girbîşê ku dibêjin me adeta xwe lê dixwe nehêlayne. Teqrîben nahiya xan ya şaria û seqafetê pêşkeftê ez nome te pêş nekeftine. Bes adeta xwe lê bo bo pîra me hêd may. Em wan nahêlin çi cara. Yanî şevê çine nikê ku du kolana weke em bêjin seredan ev heşt hêd may kolana em şevê teqrîben çine nikê ku du kolana em bêjin kolan. Ew xwe seredan in bes zimanê me em bêjinê kolan. Ji her şevê îhtîmala telefonê bikin da şev çine nik filan biradere an çine nik filan biradere nome te heme şevê çine erdekî. Hindek cihêt hey jî taybet in rastî heme şevê tê we qas bikenî. Bû sehbetê yanî cihêt hey me ew jî cihêt hey. Eger don emir hebin axaftin axaftina dor emir ye ez bêjme te. Ev don emire dê me behsê jiyan û jiyara cora ken û dê behsê îhtîmal lê hey dê behsê serhatiyê dixwe ketin. Dê behsê bitolatê dixwe ketin, dê behsê mêranî dixwe ket, dê behsê îhtîmal lê hey dê behsê nexweşiyê dixwe ketin, îhtîmal lê behsê xedirê dixwe ketin. Eger don emir hebin, eger genc jî hebin Bor ke ez bêjme te genc diyanê gencan û gelek xweş nîne. Eglebî sekê Facebookê ve û an dê labeke domînê dikin û za çine ku ew gen ew dîwana dan emir tê de nebin gelek bi sebir niye. Taybet bi serdemê. Bor ke biharê hemî em ê li çiyayê bî. Ev sala ji gel biradera mamostaya mendek mamostayê te ber wez'ê koronayê dewam jî nebî. Serhatiyeke xwe bêjim ya ya ev sala werzê biharê. Wala cemaetê gote min mamosta xwe dem mêvanê te ne sibe xwe pey dike. Min gotê bila ser çawa kerem ken. Min got kêrê dibêtin ez ê misaedim. Gotê bi Xwedê tîva bêye çoy, me firavînê bîne çoy. Cendek mamosta me yê hey li herinê, me jî em li vê re çûyn. Me firavîna xwe hazir kir û me li dewara kir û me bi dewara bere şare neçû. Wala em çûne serê çiyay. Me firavîna xwe dana, bihar bî, tavek û baranê hat, tergek hat. Bêj me tam zor bê seroberî. Negeşne me û cemaetê di bora dît hatin negeşne me. Ew zivrîne ve em jî hatîne ber baranê bi Xwedê. Hemî gel çiyayê pîroz şîn bîtin. Hel min li tarîxê min ê vegirtey li heyv êkê dû, êkê dû eke sola xweş bîtin êkê dû stirek têtin. Stirek em bînin, dek menteqet bînê quna stir em bînê stirek. Stirek têt bîtin û sûryaze û çûrîne û lîşe û kariye û yani ev tişte xir çêdibîtin. Hovînê jî ew kengurûk çêdibîtin. Xelk gelek qeso kengurûk diketin. Hindek ciha kengura têlin, hindek ciha çinê. Ew cihê deştayî bin kengurûkê tê canî ne. Cihê deşt bît kengurûka wê geleka canî ye bes cihê çiya bît xasan çiyayê pîrisê kengurûka wê ya bi nav û deng e. Çiyayê sinsila çiyayê Gorey kengurûka wê geleka bi nav û deng e. Ev kengurûke vê govê îhtîmal e hingî bizanin ku pê zanîn ser hebin. Kîlo kengurûkê heta 20,000 re tiştin. Kîlo kengurûkê misteke yanî eke tu bîseke kîlo kengurûkê 20,000 re biçîtin û di vê qeyranê de 20,000 nûke zor e. Ji lêre de me wekî eşîreta zêbarî yan ku devera menteqa me li çiyayê me ew ne ku eşwayî biçine kengurûka. Rojeka hey dibêjinê banga kengurûka eglebiyent heyva 6 de dest pê diketin. Li 15 heta 25 ji menteqa zonîtin. Menteqeya heyvê 15 heyvê çitê, menteqeya hey 20 heyvê diçitê, menteqa hey 25 heyvê diçitê ser çêbîna vê kengurûkê ye. Xir pêk ve diçinê mesela ew menteqa çinê dibênê filan rojê filan tarîxê muxtarê filan gund filan û filan agadarê xelkê xwe dikin ku filan rojê banga kengurûkê ye ku heme vêg ra bê ku dizî ve biçinê dê îlan kin û vêg ra diçine kengurûka yê hey diçîtê yê hey jî naçîtê. Nisbeta zistanê ez bêjime te eğlebiyen hîşta me sopê darayê te ez xwe me xwe vê gavê me sopê dara li xwe nebirandiye. Ev çend sal e yani em lêre me sopê dara heye heye heke xwe me ber pêşkeftina vê gavê îhtîmal e xwendî nûke û tetewura tawa xerbî ne. Sopeyê dara îhtîmal e gelek malê te nadanin dibêjinê ber malê pîsbîn û malê wan seqif mexribiya. Bes bar ke heke xwe me xurfeka cuda çêkiriye bi xwe em sopê dara hel xwe nabirînin. Çünkü menteqa çiyaye ya sar e yani gelek befir têtin nisbet befrê lêre gelek befir têtin. Xasen vê menteqê Girbîşê menteqe ya bilind e. Bar ke gelek car me befir hate cîranên me befir nebiye. Çünkü menteqeke ya bilind e. Girbîş ev xwe girbîş bîş tête vem yani erdekî qerem û yê osê bîtin bêjnê bîş dehl û dirbe. Sevdali yaman, bermani yaman, kabani yaman, gote teyari, te gote min yaman. Sevdali yaman xirabe, ez bimirim tu sebebi le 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 هر سودالی از نخوشم جارو بارا آور ادف من هر سودالی تایل حف بلنك جارو دلو غريبو آيلو ورد قلمي بلا بلا. هكا بابو براكي من درو جيرانا قوتي أبكي بوكي نبو أزي بجم حكيمة لقمان وهند تمن هری سودالی دنیا مرگو مرنا وزل نخوش یا خورانه بوم جوته کز خوب کوری سیداره بستامین. دیگه یکی زوری خوشه. مسیبه خدمت گذاریه دیگه سروبره. یعنی یکی زوری لایب داره دیگه آوا هم تشته. مسیب جگهی به خدمت گذاریه به خدان. یعنی هم حس کنی یعنی او جبهت چه گرین جان ببی. والله یا گاوا همه بکنه سبا و جوان کن و آویت بکنه شلالات و. Ciyet xoş hani zor dê law bîtin. Yani alem dê hez kes bê têre lê cekî zorî xoş e. Xwe منطقه min ça cundiyan min ça منطقه bêxal min ça ew منطقه hemû lê xoştir yani ciwanê çêkir serûberin û hani geliyê dohokê ew منطقه me dî gela xoş û xizmetguzarî û ciwan û serûber. Mesêre zorî bê serûber e cekî lawij. Agêre bê nûjenkirin ciwan bibît xizmetguzareke ciwan lê bikin cîniye lê re xoş. Em dawal hikûmetê dikin eger xizmetguzareke ciwan rêk û pêk hani êre bû me çê biket. Hindek çê kir bin lêre bes bê serûber bîn. Hinde bî cêb serûber çêkin yani cê dest awa cê dest nêja yani cêb serûber bin yani alem hem rû têre diket û alem hewlê têl dihokê hem têlê êre. Yani cînî alem lê bî. Yani alem ne axê de dirûn te xwarê. Yani cîniya çesebekê bindareke xoş se awekê. Yani em hez kin yani ew xizmetguzariya rêk û pêk bibin, ciwan bibin, hemû tiştdavîn bibît. Ciyet xoş me dît yani ciyet xudan me dît bes êrek bê xudan e. Her çi hikûmet rûyê xwe tê naket, kes rûyê xwe tê naket. Yani hemû cî me dît yani me serçinar û cî me wê dît û seda dokan me dît û hemû cî me dît. Yani hemû ciyet xoş kir bes ê zorî bê xudan. Cêkê xoş şey bê xudan. Ji te dûrim, te nabînim, dil şikestiye baxînim. Rê pir dûr e, dilorînim, rê pir dûr e, dilorînim. Kulîlka min, sorgula dayika. Ji te dûrim, te nabînim, dil şikestiye baxînim. Rê pir dûr e, dilorînim, rê pir dûr e, dilorînim. Kulîlka min, sorgula dayika. Ji te dûrim, te nabînim, dil şikestiye baxînim. Ji te dûrim, te nabînim, dil şikestiye baxînim. Eve dikeyne pîvoz bûn me helqandin dikeyne tivr û beqel. Ev dîş bamya û gagêska û lûbka û felahetiye yani bamya û bavê hende temate me nav yekir û qelefil û hûvê do yani me dorû bor sêvî sêvî berhemê wî çi qîmet nema çi pê netot me birî vî co bixuşitlalê deyne vî hejîre û qeysiye û tiştê wê çêtir. و beş hejîre hejîre me şev nav denga eke çêbû bawer bike yani hevlêrê ya aşkira hejîra girbîşê. A qîmeta wê û rengê wê û çünkü yekê baş e û caya û piştî avê tostarin û av mişene zû av dideyn û bawer bike gelek nav deng e. Ewil nav çiyaya der dola û der gelîne û piştî avê wê tazîne û erdê wê. Bawer bike alem şûlê alemê ev e kes pê dî nemane vê govê. Heme dar û bar e. Vêca zoble dikejne û kêmya dikin û hin bar bike berhemê welê têt. Mirov dil nahîl berê xwe biketê. Fêqê ma hel hilûkê bigire heta hinorûkê, hejîrê, xoxê yanî ev te re me re yanî hel bamiyê bigire û gogêzkê û lûbkê û tematê û yanî qelefilê û tiştê hû yanî derama tu bi xwe dikey. Belê a. Ev e bêne vane poyîzî. Sûrî çi dibêne hiyobegên bêne poyîzî. Û ev e destek e, destekî jî heye dibêne sorxan. Û ewî jî û destekî dî heye dibêne bênotî. Bes po vê govê destekî jî heye nûkeyê dest pê kiriye ev bin ev binene. Bêne şokirî. Ewîş zor zor yo meqbûl e û heçî tiştê me yê boş nebê dê wî birîn tiştekî dî boş dê li cî wê de. Em ê berheme borke em xir dê wextê ku çê bî dê soyê xên kirê em dê bideyne vê dê bene hevlêrê. Belê dê bene hevlêrê vî em û şansê xwe. Bes pa qîmet hicîra girbîşê qîmettir e li ne yo ne yo nehlêş bes yo girbîşê qîmettir e li xir hicîrê. Û heta yo deştê û yo sora û yo girbîşê ser pişka xir Kurdistanê hicîr. Yo Tirko dohêtin dê kêlo me do bi 3000 firoşîn wextê ku ew to dê dohêtê 1000 dînara. Û em kirê dê deyn her selkê dê deyn 3000 bes kirê heta bû me diben. Ber vê di ber tiştê derve nebî dê tiştê me yê boş bîtin. Herçî tiştê bikin birince yê min deng e, kunce min deng e, her zeraetê bikin bes bo vê govê alemê berê xwe kiriye bi dor û borey. Û min şend e porçot birin wekî sêvo tişte dê soleke diyo dê kene birinc nexwe birinc yê lêre yê siz bî lêre. Ev e wextê ku me ev dikir bor bikem ku hatiye nehlê sêwre bî nehlê do nebî. Em deh pozdek lêre bûn, şeş heftek lêre li wê ve çûl bû. Û dîn ortêş 20 malek bilo bin. Stîngî qedîm do fele lêre bûn. Ev gunde seniye bûn. Ev fele wextê ku şêstê dest fe hereko Kurdî kir. Çûne xorî û jê helnan nebe. Piştî oxên me gotî pa odê oxên me ye. Gotê do biçine bi ser me gundet xwe dê ovo kê nebe. Û me ovo kir heta vê govkê ji vê co nîvekî lêre may nîvekî yê çûy. Belê a. Exleb exleb hinorok êre dereceyeke hejîro êre yanî dereceyeke ez bêjime te hejîro lêre hel çi erdan çi menteqo nîye heta gundên me wê ve û li me wê ve jî. Bilo wilo wek êre nîne. Ev zeviye heyo me bî heyo me bî me ev dikire birinc û gel çend porçî dîs. Ev dorûbare lê nebî. Ne ne hîç tu givan dêş te girbîşê xirê te binê dorûbarê givan dor re nedîtin. Xer birinc bî. Jora hingî ser birinc bî. Erê bi aftin boş bûn. Kuro bereket hebî hingî wekî vî govkê nebî. Bawer bike dowe li hêl bi jorê mirove birinc nedî derman hîç nebîn. Bawer bike do bêje pêşkên me do kul bin ew ezaba heco bes bo dilê te heco xweştir bin bê govkê. Yani vê goy do mirov ger ora kerd ora rûmî de te ser givandekê dest meqamekê kirin. Çev hezir û mizirê vê govê çiv xelkê nebî. Xelkê mijgûl bê ji yara xwe ve. Tof tof me çandin şeşmeyî û digotê pêncmeyî kes nedîtî û sêmeyî me dikirin ev her sê newa hebîn. Gorona gund û heywanê hey gund çar pênc kerê heywano hebî xil bin van gûzo bî. Çeve vê dîmayê 76ê kire xwe bot. Ew îş çend kesa ku dawa kir ku bikene xwe bot nexwe milkî feloho bî ez xwe Şûlên me heme bi zibore bîn. Çolî birînek bo. Xwedê jinkî jî bîn. Yani hindek hindek o zin gel çûn hindek o gel neçûn. Yani jina ji wekî mêro teawuniya bi zelamê xwe dikir heco dewrê me do. O ev dûrî xwe ev bijore bi orke xila jinkî gel me do bîn. Zibore bî her çi te got bê filan kes ha ha bi xwe do hên. Daçine dexil bo nîsik bono yani dûrî xe bono xelk dil pêk ve bî rehm hebî wekî vî govkî nema. Newla hingî çulî birînek bo têro min re bo yani têro dost û nos û birodero hene yani hin zûr in. Yani vê govê ez herû lê vekim. Yani bawer bike herû ez çend sale ku divê helê vekim. Çimkî ne bîstone sê çor bîstone tijîra min ê te. Ev e cê sêva bû, sêvê bê şûl bû. Vêca me birî. Me birî me kirine hejîr û tiştê miştê hû yanî. Fêqî we tu yê ku bixêrtir li sêvê. Vê ku sêv noçê sêva me rezîl e. Belê o. Ev ji me kir bîne we got pîvaz. Ji pîvazake ji me helqandin hin de wextê wan. Ji erd hedê ovê ov deyn. Dikeyne tuvr û beqil. Belê o. Erê wallah. Ev ji vê govkê em bêşûlên hejîrê ji gelek nema dê çê bin ha ha. 10-15 rojekê dî dê berhemê hejîroj dê çê bî û weke Xwedê hez ket. Weke Xwedê me bêlî. A. Hê. Erê wallah ma. شام يمان بربقيتان عملي يمان ذرا بكاري غزال عملي لي يمان Cana ben micaniyet ezkirim şareki şare ama gülke doram ve şiyare şibim ve neman. Nana vele tezkirim kaliki kale zamana sivse drana dranki devim de neman. Cana ben micaniyet ezkirim baba devreşki baba devreşe şugule zozani bingolu serhad u şeref dinem. Sal ve kaldık khami bine berya merdine tezgerandım takati çoğe de neman. Cana bermicani tezkirim masiki masiye gola Halilur Rahman kerba bedine tezgirtim bere miday sura bedena Diyarbakır çuqa çakalu bakale dora merg Ahmedi hebun. Tezgi şagerandım fırotum bütuktan biderheman. Ereba min hali li li kari gazala midarab li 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 شام لي يمان بربقيتان ام لي يمان درب كاري غزال ام لي يمان جانا برمي جاني براب شوت قتر خوش قتر دين بالا خبدي سر من ساقا میشم مثلا بو هم اغلبه زستانان بنیا رخی اوکری. ویری نگمه گرمتره ایره زور بفل لیتی تو او لیتی تو. پشتی یعنی که بهاری هم دی چین اینه و وقتی که کلیل که چه با هم دی چین اینه و دی لیره دی دست شل خوکن وقتی دست شل خوکر مثلا دی شل خید خو وگرین و دی کنیا صندوق دو. پشتی شل خید ما خلاص بون. هم هندک دی دریخین هندک دی بنیا دبرو زیباره هندک دی بنیا. يعني الجياكي دي مثلا كي عرض كودي كيري مشين ما هنگي وینکر کو برهم اینو امید بوین موج ده بنیا ویره. دي ماشي يعني كو ليفا بكم. يعني مثلا فيغو في الصندوق قامي 10 كيلو اللي بين مداري. يعني قامي يعني بينش ايتوروج دي بوتي دو هيلم. يعني مشابوشا نخو دي مريزستوني چونکو هنگی وین گرموتی دتا میشه. هایوا چاروی و دست پید کرد. هایوا چاروی و ده چهار هتف دی دست شل خو کرد. حتی هایوا پنج خلاص بیتی شهدت. ویگو به هم میشه منو ضعیفه بکم سوی. برای خوب که سیدو از دی او کم. دی دون متیرا دادی پیچه که کودیه دی دمه. و دی پیچه پشتی هنگی دی هندک شکری هندک اوری چتکی ها مثلا چتکی دی نخوی بین خوش. وقتی که من فکر سوی او من او چشت ها بیته یعنی ای که دی نکشن. Nexwe heke vê hû bike me serê dê yekê dî kujin. Heke mîrkiş eva bê mîrke eve min mîrkek bixwîna qefesê tey min qefesê dê keme di qefesê de dê dan me se îtarê mêşa sê roja du roja dê serê bît piştî hingî ew mêş dê rehma wa têk helçî dê wî mîrkî berde me nav de ew dê dest şûlê xwe ket. Ez xwe qewî nike naçim rastî ku ez bimê ez dê çime çiyoy se'la mêşa kem û bibirim ew ez naçim. Çaw dê çin se çine se avekê meselen dê bînin xas avê. Avê wextê ku hate avê meselen dê mêş rabît dê rast çît. Heke rast çû meselen çû girê henê eve rast çû eve yo li wêrê. Heke rabû êk du dûranek dan se avê bilind bû. Dûranekê bide ew dê çite tîşê henê. Êkê dî bide dê çite çiyoy. Xalib ez dî ewo xwe dibirim. Erê wela xelk heye bi sola kesê hene guste hingivînî meselen. Bes wextekî yanî vê govê min nenoste derê ê meselen du hindeko têlefûno min o kirî bû min dek hingivînî bîne derê dê binime derê. Nexwe em ku bênê dê birîn teqrîben heyvo neh wextê mêşe. Belê em nika zûtir jî dibirîn. Ez qemî qemî yanî done bîte dûr û çilê yanî wextê bihorê heyvo dû Hindekî bikeme lêterekî de piçek hûlê bikemî ew kem yanî hinde lêterek du lêter nexwe hinde xilas ewîş do mêşon piçek bêt û biçît ku ew bibîn nexwe ebed. Ewîş dî mêşê dimînît e meselen reş û spî heke vê govê meselen min hindekî portê do bî dê reş bît yê ev sola xirê spî ye. Dî mêşê ye meselen eva ê ku evê dibinî ê ku hindeko gel kêm tê hindeko kêmê tê do hindeko dehê tê do hindeko evoyê du tebeq pozdehê tê do. Belê o. Delala berdilê milawikî xelkê jalî sûk û çarçiyê mêrga Ehmedê çawa datî taximê sîng û beradê jiya. Mênê digo wezê destê xwe bavêjim gurmitikê mila cotê guliya ramûsan kêjê bisînim ji taximê sîng û bera hinarê riya. Ê belkî bibe dermanê dilê min û wehemiya. Gava min ê destê xwe avêtî gurmitikê min lacotê guliya kerbavêj min dirêjtir bû bi his û çar tiliya wezê nedigîhamê. Min ê korî pojman berê xwe dayê suk û çarçiyê merengoza necara van mobîlçiya. Min ê birê xwe dayê dikena Sebriyê Ewînê min ê digo Sebriyo Sebriyo Sebriyo. Lolo Sebrîyo wez bi gorî piştî vî emrî wezê aşiq û sewdalî bûme perê min tune tê ji min re çêke cotekî qab qab ku nalî ser 24 tiliya Sebrîyê Ewînî xortekî xwenda bû zana bû jîr û ji derdê dila gelekî fêm dikir digo lolo biradero mali xerab û mayî sala xwe sale dest birakiya min û te ji bûna çiya. Belê bîneran her di nava gundê Gilbîşê de li binara dijên çiyayê Akrê Weystan çiyayê Pîrez. Li dîwana Kak Behcetê û dîwana Mam Salihê ku li bin gîzên Gilbîşê de em rêniştîne Werîstan ku xelkek li vê re rênişte ji bo yekê ku demên xwe ji bo rênîte. Li dîwana Mam Şakirî Werîstan Kak Behcetê bo me behsê yariyên Kurdewarî Werîstan, stranên Kurdewarî Werîstan, behsê dawatên kevnar ketin Kak Şakir. Belê, spasî bo bernameyê jiyanî gunda xêr bên ser çavan û ser sera rastî. Zemanê berê Zemanek xelkê me û afireta me û gencê me û pîrokalê me û bav û bapîrên me, dayik û xwişkên me serê demê giraniyê de salê şêstê de salê çilê heta heştê notê zor zehmet û cefa xelkê me yê Kurdistanê bû. Xasen devera Zêbarê devereka çiyayî ya rastî xir zehmet û şol û karê wan xelkê Li devera gundê Girbîşê yan devera Nehlê, devera Zêbarê xirb siwara bû mana an pêçka bû. Xasten serdem bo bo pîrê me çûne vî gelê binê gelê Girbîşê û vî gelê gelê Hesenokî mana çûn çûne çi? Mana çiyayê me gûşik lê tat, kezan lê tat, mazî lê tat. Heta çûne ciwaniya biharê de çûne pancarî, rêvasê, çûrînê, karî xasten li va çiya da. Dawetê berê çawa bûn? Sê roj û sê şev bûn teqrîben. Ser wî demî de mana sê şev û sê roja li meqam gotin û vedigêran. Û di hindê ne ku dibine qa'a û ser vî demî de dibene qa'a wan dibene li seyrangeha wan û havîngeha. Hingî li malê de bû sê şev û sê roja daken. Di hindê çi seware nebûn mana dewara çûne dî bîkê û siwara du sê roja pêk ve min heta bîk îna va li cî de li gund de. Belê li ser wî demî de vî kareyî de hate kirin. Dîndêş li devera Zêbarê, devereka çiyayî ye ya geşt û guzara rastî û xelkê me û zemanê bapîrên me zor zehmet û cefayê birî berêz. Bele ew dema ku bêjin we digot te gotî ku şehiyan di gund de hate kirin sê şev û sê roja de. Li wî demî de ku dema şehiyan hate kirin kî bûn stran bêjin vî gundî kê stran gotin çi cure stranek hate gotin? Stranek folklorî hatine gotin ser wî demî de Tefîq Hinarî bû, Ezîz Şênî bû, Zibeyr Zibeyr Şênî bû li ser wî demî de xwestin el Girbîşê ez ê mezin bû rastî. Dî hindê Ehmed Zêbarî bû, Cebar Hinarî bû, Recep Hecî Şîno bû, Ne'me Şehî bû, Kak Hesen Zêbarî bû. Devera Neherê ev strane digotin û stranê folklorî digotin. Cara min sema nebûn. Her stranê dawat digotin wekî Hicrokê, wekî Navçeliyê, wekî Rawendiziyê, wekî Şêxaniyê, wekî Reqisê. Çend cûrê dawata hebûn kak mêvan. Belê. Ev stran vî serdemî de hatine gotin dema ku bîg vediguhastî. Ew stran bi ji xiriyê vî gundî bi xwe bûn yan yê dewrober bûn? Ne heyet gundî bûn, heyet menteqê bûn. Mana Ez serdemê salê heşt de ku min stran gotin meselen ez dayê me Girbîşê, Girbîşê de çima Girbîşa dike. Mana gund bi gund ez çûm min dayêne dîmin re stran, stran ser wî demî de digotin wekî stran bêjime hingî serdemê bo bo pîrên me. Belê. Çi stranê kete bîra te li wî demî de eger tu bo me bêjî? Xwedê ey zor stranê te dawetê hatine kirinê diyar kirin min rastî. Êkê ji wan strana eger tu me bêjî. Hey barî barî baranek barî hey barî barî baranek barî kelek veresya kefterî barî kelek veresya kefterî barî hay şenge şenge şekre şenge hay şenge şenge begê min şenge Dîwana tarî, dîwana tenge ew dîwana tengo, dîwana ew tarî, şîrê şekirê axay, cewher lê dibarî, şîrê begê min, cewher lê dibarî û hay kofî kofî, Dey mala babêm kofî û hey kofî kofî, dey malam babêm kofî. Ev strane tata gotin dema ku bi jin bîk çînay. Bele ne qilîç destpêka dawetê bû bele. Dema ku hûn çûne beramber mala bîk tê we wê gavê çi stran digotin? Eger Mam Salihî bîra te de bihêtin harî te biketin. Bele ew jî cida bûn stranê. Bele wate hûn çûne mala bîkê bi xwe bi xwe de. Bele. We çi stran wê re digotin? Bîne der bîne der kemer zêrê bîne der bîne der bîne der kemer zêrê bîne der Pîroz ken yek sefer kemer zêrê bîne der Siwar kin li ciwanî û kemer zêrê bîne der Gelê qewanê kûre û narînê heynarê Gelê wêranê kûre bûkê heyjarê Şeşxana û denge denge narînê heynarê Şeşxana û denge denge bûkê weyjarê Xwedikê bûkê mexmûre narînê heynarê Heynarê û narê narê sûr gulê jarê. Eve ew dem bû dema ku em çûna mala bîkê û bîk vediguhar. Belê. Belê. Erê dî gundî de bêjîn pê gorkanê hebiye next hebiye wî serdemî de. Serdemê belê jin bi jinî bû mana îhtîmala hey mana kiçê kur nedît bû heta xasî bû qemî pênc sala şeş sala venegaz bû piştî hingî davegin mana ê ku dû nedît. Îhtîmala ew roja tîne îhtîmala hey zava şivan ba destpêkê çî tişte ber pezê xwe mexreb dahê te ve mana ê ku dû nedît bû meselen Hingo ê ku di nedît ser wek demê nûke da. Bele. Heger kesekî di vî gundî de pêk çûne ba yanî xêzanê pêk bibînît yan jî bêjin maleka feqîr di vî gundî de ba we çawa harîkariya wê malê dikir, we çawa piştevaniya wê malê dikir? Ew nî tevel ser tifaq û şeraketê xelkî gundî an binemal harûkarî lê dikir. Meselen hingî ser wî demê de îhtîmal hey nextî jî bi xwe îna ba bes harûkarî lê dikir. Binemala wê an mirovê wî harûkarî lê dikir. Hemî gava mana ê ku dû vedigirtin wekî devera zêbarê. Bele. Dawetê di vî gundî li kî ve bûn? We birine kî ve dawetê xwe? Hin kî ve kom bûn? Jinik kî ve kom bûn? Zelam kî ve kom Walla bûn? vê bira bûn. Meselen dibêjin girbîşê nîveka gundî de bûn, girbîşa serê. Nîveka gundî jin û mêra vê bira dikir sê şev û sê roja. Xir gund de hîn tewêrê li ber derê mizgeftê mala zikrîwan wê wê devrê girbîşa mezin wê rê dawet kir. Û li girbîşa dîkeş li mabeyna her du her du mehelat kir li gundî de zeviyat kir. Hingî serdemî ew bîstan û rast nebûn xwe re zeviyat kir û xir vêg re dawat kirin. Îca gund bi gund çûne dî êk û du mana nehlê xir de gund bi gund çûne mesela dawat sê şev û sê roja neçûne. Belê yani ma sê şev û sê roja li vêre neçûne be. Belê. Belê. Çi bîr hatine kite bîra te wî demî de dema ku tu yê zigort an ku tu çûye şehiyana te stran gotinan tu an Mam Salih Eger bîra we yek ji we bihê te. Belê wala wextê ku ez hatime dawata mana min xwe hestir hestir stran gotinê dikir. Ser wî demê de min hes pîremêra dikir ku min guhê xwe daba min strana folklorî min lê wergirt ba rastî. Hingî zor mana ez hez bû min çi wextê ku min guhê xwe da yê xwe master min min hestek bû min çi got ser wî demê de xwe re wê rojê de. Mam aş hebîne li vî gundî bêjin ku gelim lê têra yan jî dema ku şeverokên vî gundî bêjin we gelimê xwe dibir yan jî cih bê her tiştekî hebîtin we têra wî demî de we çi digotî wan şeva de we çi sehbet kirin heta ku şeva hewe çi baye. Xwedê mam aş hebîn aşek lêre li girşo jêre hebî li Erçûnê hebî horês her gundekin Zivirî hebû. Zivirî hebî Ji mantiqa Zêbarê exleb xwe neyîre. Zêbarê yekê dê me. Bes ê kevin dalan soldan kirî. Hemû xizmetkar oşan gotin mexre do bînê her nebo dora bînê de şevê ser bereke. Dozanê ser kuçikî di berseve. Dewata patko do çekê ne hû sarko. Dozan ne ser û tiştekî bi xulman bîna bo tê xwe tiştek. Vî demî de Afireta me xweş ku dayikê me mana mal bi mal mana çûn cûnî xwe zistar têra ja ya hey alînû nîsek zistarê têra ji xwe re harî harî ê ku do dikir. Dîndêş cûnî xwe mana wekî birinc xwe li her cûnî da mana xwe harû kariyê ku do dikir xwe re mana xer kîjê gundî da çine harî malekê sere bû mana dîndêş stranê xwe gotin şevbêriya û ev stran gotin û Şevê xwe li wê hindê de diboran li rastî. Belê. Min pisyarek ji Mam Salihî kir, min gotê dema ku dikevin de wek gelim tê bijîn dirî, zebara gelim ye ku hemî jin ku zelam pêk ve diçûn. Zelama dirî stran gotin, jinka bijîn berfiravîn tînan. Li wî demê de çi stran hatine gotin dema ku bijîn ev karet hate encam dan? Belê. Bayê şemal, bayê şemal, yellayê Xwedê, bayê şemal, bayê şemal, yê wiha bîne, yellayê Xwedê, bayê şemal, bayê şemal, yê wiha bîne, yellayê Xwedê, bayê şemal, dabû li ber biskê û ezîzê, Yellayê Xwedê bayê şemal Hoy rezo rezo Emrê min rezo Hoy rezo rezo Baxê min rezo Min rezek dana Her yekî biyeke min baxek dana Her yekî biyeke heftîr ket xenê Vêgra li avêke serê guliyê sor Têr xenê lêke her şev mêvanim Canê bom rêke û her şev mêvanim Canê bom rêke. Wey deng xweş. Belê bîneran bê vîya çandê ku tebrika xwe dem şewên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştîvî kirbîtin di nava gundê Gilbîşê ku dikevîte li binara çiyayê Akrê û binara çiyayê Pîrê ku di nava vî gundî de ku gelek pêkvejiyan hebîye û herîsan xelkê vî gundî ku bêjin gelek ol û netewan pêk hat bû. Bi vîya çandê ku em şabîn wek ku hemû gundê dîtir bişiyabîn xizmeta vî gundî û herîsan xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştîvî bikin. Ji vanê me bibînin li gundekî dîtir û cihekî dîtir ta wî demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît. Gelek xêr. Yarê gewrê yarê gewrê avîne min û bejna bilind xweş avîne Yarê gewrê avîne min û bejna bilind xweş avîne Min hebûn çend zêrên zêrê Osmanî ne. Min ê li vir bejna gewran delal sirf kirî. Hindî malê dinyayê xisaret bim ji xala dirokê me qeşne yarî gewrê yarî awr. Yarî gewrê yarî gewrê Min ê şiva bi rêzîvanî bişidire qeşîn nebû. Min ê hewdeka rihanê çand û nêr bo peleng nedan. Min ê hewdeka gula çand û piştgûş dabû qet geş nebû. Talihên bo ixbariya bejna ta bilind bo yarî gewrê yariyawr. Yarî gewrê yarî gewrê Wezê nexweşim nexweşikê çende bêhalim. Wezê nexweşim nexweşikê zorê bêhalim Çi şêx û meşayix nemayne dua bo min nekirî. Çi hekîm û Luqman.